Хвала Богу, да си я вижте. 15 минути чакам да ми си явите. Зати ще съм тела да ви питам. Я дуго вече користим 064 вашу телеком мрежу. Е, сад имам едну другарицу, ми она Жаклина се зове на пропукњача тој. Е, и она користи 064 мрежу. Сад, можете ли ви да направите да све њене поруке, позиви, мејл и све што му стиза у телефон, да ми на мене проследжујете автоматски, да ја све тој пратим, зато што ја сумљам да она не мене оговара, куде се окрене, она леђа кад ми види, све прича за мајку ми, како је селјанка, како је татко ми штрбе и остало. Може ја све тој да добијам и да гледам и да правим, па ако го фатим, разумеш, и го скубем на улицу. Зашто не може? Pa mene tatko mi vika može, sad ti vikaš ne može. Ko je lže? Pa tatko mi ne lže. Znači će mi iznervirati, ima promeni mrežu, će odem u Telenor. Ovdje ima mi budi krivo, razumiš i čekaj da mi ima me vikate da se vrnem. Pa ja hoću da mi sve na mene stiza od nju što ona šalje. Da vidim što ona roboti. Zašto ne može boli? Ej, će me nađem kuda vi je. Znači da ćete nađem, imate tebe ja oskubem umjesto Žaklinu. Eve, obećam ti. Baš mori sestru ti jebem. Ni, pa te, ti kako ti mori ti operaterka? Kako ti mori ti če i h? Ti nam mesec boviš mori. H vikaš. Logopeda da ideš da nađeš. Baš mori selke i jedna pička ti matine. Jebe majku pičku.